Guck, selbst bei sowas muss man beschtle. Das passt dann doch wieder zum Kanal. Wichtig ist, dass was beschtelt wird. Jetzt kann der da den Stab heben. Ist der im Original auch so krumm? Oder ist das einfach, weil der so dünn ist? Bissel Kleber tät wahrscheinlich helfen. Jetzt fällt das dann na. Ja, das ist halt schon kompliziert, das auf der Größe hinzukriegen. Ja, guck. Das ist doch der, ah, das ist der He-Man. Das ist der da. Das ist, ach, da steht ja der Skeletor. Der Skeletor. So, aber wieder kein Blaster. Und ich will ja Blaster, weil der Blaster-Ingenieur braucht Blaster.